Guys, welcome back to my another reaction video. Aji bi ekta reaction video loi kena ahi ase, Billow Konyak laga. Tai toh eman bhal gana kure, Konyak bi kure, aro Nagamese bi kure, aro English bi kure, aro Hindi bi kuri na thakibo pare. Sab la kotha te tai moikhan para ki jane etu la language para gana kuri ase. Toh bishi bhal lage tai la gana khan, aro jaga jaga te bi tai gana kuribole bishi mati thake na. Toh apni khan bi kam ase koile toh tai ke bi hire kuribole pare gana kuribole karne. Tai la video ke bi sabi, aro moi bi aji ekta tai laga ekta video loi kena ahi ase. Toh moi la video ke bi sai dibi, aro tai la link bi description aro title te thali dibo. Tai la channel ke bi subscribe kuribi, aro moi ke bi support kuribi kona. Aro chinohoi na reaction video tu eneka sabo de kona request. 40 plus hoise, chuli bi poka, lokhabo napara umar. Facial bi kore, hair dye bi kore, hapta bi naja makeup. Maintain kuri hodai moi, hoile bi ki hoise na? Moi chehra ekbar sabi to please. Nai, nokobi. Sangsi ase. Hosa hosa koa ase sathi khan, aste aste bura hoi ase. Chukra laga mon tu I promise koi ase, itya tak tak hara nai. Bhabna bi tu ase, hobo fit and fine, dieting bi kuri ase. Body bi bonabo, six packs bi hobo. Biswas opor te biswas. Exercise kuri hodai moi, hoile bi ki hoise na? Moi laga pet namibole kothai nai. Sangsi ase. Hosa hosa koa ase sathi khan, aste aste bura hoi ase. Chukra laga mon tu I promise koi ase, itya tak tak hara nai. Pet ke saile toh dangor sap nisina, tamul sikar khabole bi nai. Sathi khan age, hodai moi piche, diktar ase itu pet. Maintain kuri hodai moi, hoile bi ki hoise na? Moi laga pet. Aiya, apni bi over ase de. Hoi, hoi. Moi la muk bi over ase, control nai. Sangsi ase. Dikha dikha sob khai, etu para toh. Sangsi ase. Sangsi ase. Sangsi ase.